wait, but it never did work out fi mi. A nuh my time now, so mi just accept it. Well, nice, Uncle. Thank you. Girl, you look so edible, girl. Oh, lie. Lord Jesus. What yuh seh? That look edible? More. Dem gyal yah a di gyal dem. Yeah. But guess what? Mi change it up and all, so she also should even know. Yeah. It's not identical. Hello, mad people. This is Abby. Like, subscribe, and go tell somebody. Mi love shake up mi body. Dem seh mi want it. Alright, that's funny. Yuh a go laugh till yuh skin pupalic. Done a Bellevue when yuh take sick. A just pure badness, pure badness. Ah, pure badness, pure badness. Ah. Real madhouse. Hello, people. Unu good gyal deh, unu good gyal. I'm your unu good gyal deh. Right, that's right, that's right, that's right, that's right. True. Oh, Jesus. Oh, Jesus. I know, I know it's been a while, people. I know. But remember, mi tell unu seh, yuh know, whenever mi get di chance to post, mi a go post. So if unu see mi post now, that means mi finally get di chance to post. People, unu good gyal been busy, busy, busy. So tell. I'm haffi seh, no, girl. And not even busy, so tell mi that yuh realize seh November 17, Scorpio Queen. Gyal a come. Yeah, gyal, yeah, gyal, yeah, gyal. Unu really waan know when mi realize seh mi birthday really and truly a come? When time mi deh a di bwoy family yard and so, yuh know, 'cause we go look fi dem one day. And mi sit down deh, 'cause mi vex wid di bwoy, yuh know. Mi vex wid di old bwoy. Stop it. Yeah, unu don't watch it. Don't watch di white arm. Mi put some under it last night fi brighten di underarm. Mi nah tell a lie, dat cream nuh work. But di mistake weh mi go mek, I put it under deh and mi never shave mi arm. So, people, mi a go do one likkle photo shoot today. One a mi charge dem a come fi tek mi picture dem and so. So, yuh know, by di time she reach, mi suppose to done do mi face, shave mi arm, shave up mi meow. Yeah, shave up everything that needs shaving and look like a young little girl. Yeah, remember, and mi arm terrible, don't watch it. Don't watch it. Mi seh, what mi deh, di bwoy step in wid a teddy bear and one bag a balloon and so, mi seh, happy birthday, and come in and seh, what di fuck I seh again? Come in and seh, when di mother ask him, who for birthday is it? And him seh, my baby birthday. Come in and mi seh, yeah, when him seh happy birthday, baby, come in and come in and yuh start look talking deh, yuh know, every time di bwoy seh, it's like, mi haffi seh, nah, girl, nah. Look how di bwoy mek mi a blush. Yeah, guys, so, unu not even understand how many years I wanted one of these big teddy bear. Nah, fi true, true. Unu know how long mi want it. Mi sit down and mi pray and mi seh, alright then. Somebody haffi gi mi, man. One day, one day, somebody haffi gi mi. And look at it. Look at it. Eh? Mi haffi wait till all 2020, wait, wait, yuh know, 2023. We get one big teddy bear. No, mi love. So what him do? Him spray him perfume. Him deh a work now, yuh know. Him spray up him perfume. And so every time I miss him, and so I go seh, Teddy. I go seh, and then remember di bwoy. Yes. My man. Come on. Oh, mi forgot him short. Oh, mi did tell unu seh di bwoy short. Dat one short likkle bwoy, nuh. See mi, yeah? I see mi, yeah? So di bwoy short. True, true. I'm not exaggerating. I'm not. I'm not. So anytime, when time mi and di bwoy a kiss and so, a so mi haffi do. Come again. And so by time mi seh, mi nah bend down mi back, 'cause mi back a hurt mi. Yuh know, but mi haffi talk inna English, so him understand. And mi seh, I'm not doing it, yuh too short, it a hurt mi. And then see mi here, see mi here, when him a try kiss mi. Oh, Jesus. Di bwoy is a likkle comedian. Unu see mi deh, Lord Jesus. No, girl. Mi goodie box friend supposed to come and come do, come tek mi picture and mi face nuh do yet. What kind of carelessness mi a keep? Oh, people, unu come and mi tell unu this real fast, right? Anybody who know mi know seh for how many years mi been a have terrible period cramps, right? I'ma seh no, people, when mi seh it gets so bad, it gets so bad. Like, it get to di point where mi seh, no, frig it, frig it. Forget. Mi tell yuh dat, nuh, forget. So, when mi go to one gynecologist recently, well, recently as in couple months ago, dem introduce mi to something, one pill, right? So dem seh mi fi tek di pill fi 2 years. And mi seh, Jesus Christ, every day so I tek pill fi 2 years? Anyways, long story short, guys, you know, I follow di instruction. I was taking the pills for a couple months now. And then now, like, mi a realize seh mi cyaan go inna mi jeans and dem something deh. Only so when mi tek a step, and mi seh, no, something not right. Something is not right. And mi tek a step, and mi go inna mi bathroom, and mi go inna mi so and so, and tek out mi scale. And mi seh, God, hope a nuh weh mi a think, a so it go fi true. And God seh, hmm? And mi seh, God, do. And him seh, mm-hmm. And mi seh, alright, calm, I be calm, I be calm, 'cause maybe God a play wid yuh. A play did a play wid mi, yuh know. And dat mi did thought. So anyways, guys, one good gyal, one good gyal and so, Scorpio Queen and so. One and Scorpio Queen and so, put on her scale. And when mi go so boop, boop, and mi stay still so, and mi look pon di something. Mi seh, no man, gyal, something nuh right. Yuh a get up inna age now, wipe off yuh eye good, good. And mi step back pon it so. And mi stay still again, and mi look down pon it. Mi seh, bloodclaat, bloodclaat. People, mind you, mi barely eat food. Like, when mi seh mi barely eat food, mi mostly eat fruits. Fruits. That's it, mi mostly eat fruits. Mi nyam chicken and so too, yuh know, get mi likkle protein and so, but mi nuh eat none fi mi put on so much weight. People, I put on 30 pounds since I've been taking that pill. Mi haffi call out di people and seh, I appreciate you guys for trying to help me, because the pills basically was to help with the fibroids, because when mi go gynecologist, dem tell mi how much fibroids mi have and the sizes of them. So the pill was basically fi help shrink them over the period of time. Anyways, mi nuh know if it did work, 'cause a lot of changes that was happening, you know. But guys, the biggest changes was this. Oh, mi just blow up so like balloon. Yuh know, so mi out fi bust. Pow. No, fi true, true, mi out fi bust. Mi gain too much pound, and fi tek this thing fi 2 years, when mi a go look like nuh mudfish? Mi seh, I cannot do it. I cannot do it. Happy weight plus this, nah go work. Mi haffi pick a struggle. I'll jump over the happy weight. Mi not doing it. Mi haffi tell dem seh mi don't waan tek it no more, and dem tell mi seh, okay, mi fi stop. 'Cause of other side effects, you know. That, the weight gain plus the side effect, mi cyaan do it. I cannot do it. So that's why unu good gyal put on so much weight. 'Cause even though mi seh mi a work out, mi a work out, mi seh, oh, mi a work out, and nothing nah move. This nuh safe. This is not safe. And come to think about it, a di pill mi a tek. My loves, anyways, guys, look at it. I did that myself. Like, come on, people. Unu can iron a gyal. Unu can iron a gyal. Mi do that myself. Mi not gonna lie. I am so proud of myself. It not even funny. Like, mi love do dem likkle something here, and it's like things I'm passionate about now. Mi nah go be no, mi nah tek it serious, serious, not professional, but I love doing so. Mi love decorate, mi love DIY and dem things deh. But mi proud of myself, mi nah tell no lie. Mek mi flip the camera. Watch proud. Talk truth. I gwaan with myself. People, mi not even gwaan with myself. I went with myself. So guys, we're gonna do my makeup quick and fast. Lord Jesus, come here fi put on. Unu know seh mi nuh like nails and so, you know, but I am becoming an adult, adult. Yeah, mi an adult, adult. People, mi a turn 27. Lord Jesus, Lord Jesus, Lord Jesus. It's a blessing, but at the same time, it's a no, no. And I say, soon start walk with stick. No, my love. Yeah, so it's a blessing, thank God, and you know, I am ready. I am ready. 'Cause of course mi get actual man, man, man now, Lord Jesus. Yeah, mi turn big man. And that's a gyal a turn big. Gyal a turn big. Gyal a turn big. Nothing. Alright, guys, so, yeah, so, hey, fam, mi tek up the camera, mi stop chatting. I am going to do my face, and mi go do my face, mi go shave up what mi need fi shave up my arm and my meow, and we a get ready for this, so stay tuned. Mi nuh know if mi waan go curls or short bob, mi nuh sure yet, but more than likely mi a try go curls dem, so don't mek short bob here. I never said anything. I didn't. I didn't. Mi seh, Anyways, guys, so mi a go get myself ready and, yuh know, mi a go look like a nice young lady. Eh? Mi a go look like a nice young lady. So when time mi step out and so, mi a go seh, "Nah, girl, yuh look goodie." And mi a go seh, "Fi choo choo." And mi a go seh, "God knew. God knew." See how mi a be so fine and people dem play. Mi stop talk to unu, mi go do mi face. So unu a go see mi face back in three, two, one. Hold on. No, sir, something nuh right. Something don't right. Oh, mi raatid. A nuh face fi do yet, guys. Mi normally do mi hair, then mi face. Lord Jesus, it's been so long. It's been so long, I forgot the procedures. I apologize, guys. So unu a go see mi hair did in three, two, one. Beautiful, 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 beautiful. Yeah, girl, right, this is she. People, mi a catch mi hair, yuh know. But seh any day, when di day come, when time good girl really actually know fi do hair, everybody dead. Everybody dead. Eh? No, talk true. Watch your part. I want keep it so. Unu know mi, I know mi, I'm not professional, but yeah. Yeah, I mean, mi nah go have another wig long 'cause mi a go fling it off 'cause, yuh know, fi mi actual birthday and so, mi a go put on another wig fi match mi outfit and so. Yeah, man. Yeah, guys, so mi charges just send mi a voice note, seh she have a likkle headache. She just get up, yuh know, just get up. And mi seh, "Lord Jesus, but dat nuh work, and mi nuh half ready fi ready yet." So anyway, she have a likkle headache, but mi a try bear with her. Ras, mi get package. Lord Jesus, di system a work again. Di system is working. 'Cause di system did shut down, yuh know. And mi couldn't get mi package dem properly. So now it a work. Thank you, Jesus. So guys, mi a get ready now. Mi a go do mi face and come back, 'cause unu know seh when time good girl step, good girl stop. Eh? Unu know seh when time good girl step, good girl stop. So mi a go do mi face now. In three, two, one. People, look at mi face. Lord Jesus, mi look like a likkle witch with dem something yah under yah. So mi couldn't find di proper one dem, di shorter one dem. Lord Jesus, Lord Jesus, Lord Jesus. But people, one piece of struggling up on. Unu know how long mi deh pon mi face for? Because when time mi a put on mi wing, di whole a di go down inna mi eyeball and di whole a mi eye turn black like seh a tattoo mi tattoo mi eyeball. No, fi true, true. Mi seh, it took a likkle while, but one over hour mi deh pon mi face, and mi usually done mi face within half an hour. So mi a go jump inna di shower now, 'cause Goody deh pon her way. Yeah, guys. Mi a wonder if mi fi pop off dem. Pop off dem or not. Pop off dem or not. Well, mi nuh know, mi nuh know, mi nuh know. Mi kinda like it, but mi look like too much witch. Dat one yah bother mi. But yuh know, di bumboclaat. Yeah, people, so di goods come and so, yeah, good girl, a go tek mi picture, so girl. Yeah, girl, that's what she. Hey, guys. Yeah. Any message to the birthday girl? I'm here to help Abby get ready for her 27th birthday this year. Wishing her more life, you know, prosperity, blessings continually for the new year to come and even for the rest of the year. She is a great friend. I mean, everybody know that she's a great person and she mad. Like, mi love Abby, like, she is so humble, and I'm grateful that I have met her and she is a part of my life. Yeah, move back here. I feel good. Go ahead. But you, No, yes, I mean that. No, for real, I mean it. That's from my heart, girl. Like, we love you, girl. Yeah. What you? Yeah. Shut up your ass. I hear me and listen good message. Yeah. Wish you all the best, you know. Aww. Peace, love, all the good things that life has to offer. There's gonna be ups and downs, but with God, all things are possible. Yeah. Thank you. You're welcome. I'm gonna cry, but I'm gonna make up some cry. Yeah. Alright, I know you like the other day, so no, not the problem. But yeah. So people, so people, hello, hello, hello. So anyways, people, unu good girl almost ready, you know, almost ready. Yeah, guys, so mi just done bathe. Mi bathe and so mi never get a chance to do what mi really want do. Yeah, 'cause time a run down. But yeah, mi bathe, mi bathe, mi bathe and put on mi robe. Watch ya, long titty dem, long titty dem. God knew. When mi get money, mi a go do dem. 'Cause mi nah ask Christ. Look how dem long. Watch slippers. Anyways, back to me. So guys, right about now, mi a go try and do a likkle get ready with me for the first time ever. And because a mi birthday, and we a go try it. So we a go do it, we a go do it, we a go do it. So we a go do it. So by the time unu see mi back, mi supposed to actually inna mi clothes, inna mi full outfit now. Alright, with hair let down and all. Alright, so stay tuned. Bloodclaat! See mi do mi inna mi slippers. What the bloodclaat is? Nah, sir, one likkle grass somewhere, the chucky chucky something. Lord Jesus. Hello, people. Hello, hello. So, this is Abby, unu good girl and so. And unu just come with me. Mi a go do a get ready with me for my birthday photo shoot, my 27th birthday photo shoot. Watch all. Watch 27 over there. God knew. So anyways, guys, the first thing mi a go do, I grab my dress. Yeah, right, that's what she, right, that's what she. So mi look like Cruella de Vil inna this. Yeah, guys, so right about now, mi a go fling with that chair, yeah? Yeah, dash it over there and put on the dress. Wait, so we put on the dress. We No, Abby. Ras. Yes. Alright, I'm learning. So unu see how the dress long, I look like So people, mi force up the big ass yah inna the clothes, yeah. Watch mi a force, yeah, girl. Mi can't bother force no more, so mi just use magic. Watch magic. Yeah. People, I haffi hide this, 'cause mi nipple showing, mi nipple showing, but look how mi shape like carrot. Mi try work out, you know, but it never, pussy bloodclaat. Right, that's a she. Yeah, guys, so mi try and lose the weight, but it never that work out for me. And a my time now, so mi just accept it. So, yeah. Poor so. Yeah, girl. The girl over this side eye me out. Alright, next, what you doing? I get ready with me. Oh, fling off this. Yeah, guys. So look here, watch good girl and watch wig. I try my best, I try my best. Mi seh any day, mi learn fi do it properly. Unu die. Unu die. So anyways. Shoes! Right there, right there, right there, watch out! Watch heels! Watch heels! What bumboclaat? Cheese! Woman! Oh my God, mi can't believe mi a witness this. Cheese! Right there, so get ready with me. And so, hope unu enjoy it my first time and it won't be my last. It won't. It won't. People, mi forgot my nails. Mi forgot my nails, but you know, mi put it on at the end of the video. But watch nails. She's so ugly. Alright, guys, bye. Mi just do mi likkle get ready with me. And mi nah tell a lie, mi deh here and mi a gwaan with myself and so, you know. But mi really a smile and mi seh, boy, look how mi never show like how my birthday woulda go. And dem gyal up on the phone now, and mi feel sexy and so. Oh, yes, yes. Mi nah tell a lie, I thought I was gonna spend my birthday by myself again. But mi seh no, 'cause guess what? Now mi have a man, and now mi have friends round me. Lord Jesus, Lord Jesus, ain't that a blessing? Ain't that a blessing? Come, girl. Nah lie, Abby, mi nah lie. See mi did love, girl. Jesus. Yes, I might. Woo! Hey! Woo, girl, Jesus. Well, nice, Papa. Thank you. Girl, you look so edible, girl. Oh, lie. Lord Jesus. What I said, I look edible? Mi haffi call back my man. Hold on there. Alright, guys, so the good girl a take a picture. Look how my titty dem long like slippers. Nah, girl. Fix all the titties. Yeah, guys. So watch out, beautiful, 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 beautiful. So the girl deh a take picture, yeah. My two fly off. So mi a seh, no, girl, weh yuh a go? 'Cause the two a go left me. And mi seh seven. But mi seh, no, mi is 27. So the two can't left the seven. So right about now, we a take a nice clean picture dem. Mi nah tell a lie. She a seh dem a go with demself. And now mi nuh look, but I trust her. Hey, I tell mi seh I got a bubble party, party, yeah. Jesus, Liberty. Chinese and Liberty. Hey. Sit down, buddy, sit down. Hey. What should I do? Mi a come, mi a come. Yeah, so dem a fix mi. One deh pon the phone and one deh so. Why dem gyal deh? Yeah, guys, so right about now, dem did want mi siddung pon likkle something, yuh know. Mi seh, no, mi not doing it. I scared. I scared, so dem gi mi a stool. So, mi a tek picture now. As a hot gyal. Busy. Fuck it, a busy I do. It's a big difference between biscuit and fucking crackers. Chinese! Alright, guys, so good gyal finally tek a set a picture dem. Mi probably do two more. Yeah, and then, yeah, mi send off Goody off to her man dem. It again. The bloodclaat this. I'm gonna tell Shanice this. A first mi see the gyal suck finger. Shanice, put yuh see, mi seh mi siddung yah good good and mi a talk. Mi see the gyal put her finger in her mouth and suck her finger. Yuh ever see the gyal suck finger yet? So guys, mi finally done tek the picture dem overall inna the black dress deh. Yes, people, mi tired, mi nah tell no lie. Every time mi do photo shoot, mi beat out right through. Mi tired and hungry, so mi need fi go clean up mi chicken. Yeah, for tomorrow. Lord Jesus, mi tired, mi tired, mi tired. So stay tuned. So people, mi just come from the mailbox while ago. Ras. Ras. A joke this. Hold on deh. Wah mi think a mi hair? Mi birthday wig. Hold on deh, people. So people, can unu believe seh the package weh mi think a my birthday wig a nuh it? The something seh delivering from morning and all now it can't be delivered. I wonder if nobody a see mi through yah so. Right about now, mi a wait for mi next charger fi come. Mi supposed to tek some other picture and so, yuh know, supposed to tek some other picture. But inna the outfit, the next outfit is like a skettle look outfit. I mean, mi nuh know, mi tired fi look like a skettle sometime. So by the time mi waan look decent, mi nuh know, mi nuh know. A something weh mi cut up, 'cause mi know mi ever cut up things. So, mi a go put it on. So that's when time she come and so mi tek two picture. And if mi a feel it, mi post it. If not, yuh know, basically waste time. Alright. Alright, now. Yeah. Alright, which new song come out? Which new song come out? Left It Up. Yeah, unu can tell, unu can tell, yeah, yeah. Mi hand dem favour chicken. Mi hand dem ugly, mi foot dem ugly, boy. Mi get everything from mi mother. Ugly hand, ugly feet. No, girl. But yuh know, that's why mi a grow into a looking nice young lady. Yeah, man. Oh my God. Tired. Alright. Mi a jump inna mi clothes. Alright, people, so the next mad one, she just reach. Yeah, man, she a set up or something. Yeah, yeah. Alright, so she represent your place. 27? Wah yuh have fi seh bout mi? Talk true. The girl angry that. Yeah. Yeah, yeah. What is a message for the birthday girl you would like to say? Well, Abby, we wish you many, many more years to come. You know, make sure so we keep the link. Yeah. And so, God blessings for your girl. Right, this is she. Yeah, and make sure so you come with the business when you say you go come with. Yeah. Yeah, girl. Mi have my office, big up yourself. Yes, so that nice. Peter girl, let me almost cry. Eh? I lie. What Peter girl say? Enough things. So people, people, ella, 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 ella. Hold on deh, people. Right deh so she, right deh so she. So remember, mi tell unu seh the outfit is a skettle look outfit, and so yes, this is it. This is it. We feel like a likkle skettle, and so mi never did waan put it on, yuh know, but yuh know, mi seh, mi let loose. Mi let loose, 'cause a long time good gyal a nuh let loose, I'm going to let loose. Yeah, yeah, right deh so she. Shake up your body, right deh so she. Shake up your body, right deh so she. Shake up your body, right deh so she. Hey, hey, hey. Yeah, yeah, hey. Whoa. Jacob, oh, oh. People, look how gyal a fix mi lap. Seh mi inna professional settings. Eh, real professional settings, yuh know. What more can I ask for? Hmm? One more. Dem gyal yah a di gyal dem. Yeah, mek sure seh mi right. Di first one dis morning, and dat one yah now. Yeah, gyal. Yeah, ship, yeah. Okay. Alright. Good. Thank you. Bumboclaat. What? Dat bad. Him mama get mad fi mi. Dat fi mi now. Papa, pizza, pila. Pila, pila, spliff ya, fida. Lord, mama seh she can't hear it, son. Your body need a run. Broke your back, siddung pon it and rock fi mi now. Oh, catch your foot inna di air. Arch your back and mek it clap fi di crowd. Alright, guys, so after all of the excitement and so, mi finally done. Finally done, and I get fi lie down, get a chance to lie down. Di place tacky, tacky bad. And, yuh know, mi haffi go clean up. So mi a pack up, mi a pop off di whole a nails dem. Unu know mi nuh do nails. Unu a go see mi back di next day when time mi actual birthday and so. So, unu stay tuned, yeah, yeah, that's a she, that's a she, yeah. So mi a go clean up di place. Alright, I'll see you guys. Not even diamond a glow like you. One more year pon di pussy deh. Picture perfect. When you pose like so, your makeup look good pon ya. Feet and your hair and your nails dem. Mi can. I mean, at our stuff. We're at her birthday dinner. We're at the sushi. At the sushi. I'm gonna. Yeah, girls. So for my fit, I got this dress from Amazon. So this is the fit. This is the fit. Oh my God. Here. So dress from Amazon, you know, I'm gonna look for Shein. And I got this bag from Temu. I was supposed to wear my green earrings, but I didn't remember, girl. But wig is from Shanice Hair Collection. Yeah, girl. So make sure you follow. That's her side, people. That's my business page. Next up is Pretty Babe. Hey guys, let's just kill them silently. So my shoes is from Ego Official. My dress is from Forever 21. Wow. Hair, AliExpress. These earrings are real custom made Chanel earrings. My bag is from Shein. Bloodclaat. My jewelry is from Gogo Lush. And everything else is like from heaven. So heaven. Okay. Yeah, the Pandora bracelet. Oh, sorry. Sorry, sorry. Take the floor now. Stand up, we're gonna stand up. All the good gadgets come from Shein. Right, that's the Shein, right? Yeah. The shoes that put on good girl feet. Yeah. Come from Shein. Yeah, yeah. Shein. This, I think the people from Smarty Middle. This come from Temu. Yeah, yeah. Where the wig? Where the wig come from? The wig come from Amazon. Yeah, yeah. And the bag? And the bag? You know, so one girl when me and her was friends, she give me this, she did buy two of them. But guess what? I change it up on her. So she also, she did give me. Yeah, yeah. It's not identical. Alright, people, yeah, we take it again. Alright, people, so we literally just reach back in, and people, guess what? Everybody a cancel about the party. Nobody likes me. Nobody likes me. Huh? Hey, mi a put on my shoes and take two more good picture of this. Brighty, who can take picture? Right there, so. Yeah, guys, so I'm gonna start on the music. The next girl a shit, you know. Peter girl shit. Because it short, mi can't stand up so now, you know, so mi foot a hurt mi. Peter girl, what you doing here, so? Eh? Yeah, shit? So you at the door? Look how mi nice. Anyways, guys, mi never remember fi tell unu seh, for the jewelry, it's Pandora, you know? Bloodclaat, she nah done. She nah done. Lord Jesus. And I got my custom personalized necklace as well with my name on it for my birthday last year. Yeah, period. Right. So big up my cousin Shay. Yeah. Just go and video, you soon feel the feeling. Shanice, I catch my face, Shanice. Shut up, the bloodclaat! Guys, after all the whining and so, yeah, mi video mi two likkle gift dem. Yeah, right deh so she, right deh so she. And mi a seh, no, girl, mi tired, so guess what? Yeah, guys, so as you can see back a mi, inna tacky, inna tacky bad. Bed, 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 bed. Suitcase over this up on the ground and everything. That's because mi a pack, mi a pack, 'cause mi a go celebrate Thanksgiving with the man and him family. Yeah. So yes, so mi a go eat up the likkle American food and yeah, yeah, right deh so she, right deh so she. Yeah, yeah, right deh so she. So guys, just stay tuned. Make sure you hit the like button, subscribe if you're new. Turn on the notification bell. That's as mi drop a video, you get notified same time. Yeah, guys, I'ma have something fi tell you, you know. I'ma have something fi tell you, but I'm not telling you yet. When you just continue watch the journey, and you know, I know it's so wacky. Alright, guys, until then, unu good girl is out. Bye.